तो जब से मैंने YouTube स्टार्ट किया है तब से मेरी एक ऐसी वीडियो को बनाने की ख्वाहिश थी जिसमें सिर्फ बाइक्स ही बाइक्स हों और बाइक्स के सिनेमैटिक्स हों, और उस वीडियो में मैं आपको ये बता सकूं कि आपके भाई की ड्रीम बाइक कौन सी है। तो वो वाली वीडियो ये है। हुआ कुछ यूँ, आपके भाई ने फेसबुक पे एक पोस्ट देखी जिस पे लिखा हुआ था कि 10 जनवरी को एवेन्यू मॉल DHA में एक शो हो रहा है दी बाइक शो के नाम से। इस पोस्ट को देखने के बाद आपके भाई ने कहा भाई चाहे तूफान आ जाए चाहे आंधी आ जाए आपके भाई ने जाना है, और आपका भाई गया। This is the first time in the history of Lahore कि इतना ज़बरदस्त किस्म का इवेंट एक मॉल के अंदर इनेकाद किया गया है। यार उधर जाके आके भाई ने प्रॉपर व्लॉगिंग करनी थी, लेकिन यार इतना कोई रश था और इतना कोई शोर था ना, बाइकों का अलग और लोगों का अलग, कि मैं क्या ही बताऊं। और यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ एक और ज़बरदस्त किस्म की चीज़, यहाँ पर गुजरावाला का एक ग्रुप और लाहौर के जो तमाम राइडर्स हैं वो इस मॉल के अंदर इकट्ठे होने जा रहे हैं, और मोर देन 100 बाइक्स आई थी वहाँ पे। और यार उन बाइक्स के बारे में आपको क्या ही बताऊँ, क्या ही सीन्स थे उन बाइक्स के, अलग ही लेवल के भाई, मैं क्या ही बताऊँ। चलो चलो मैं बताता नहीं, मैं दिखाता हूँ, ठीक है। देखो फिर अभी ब्लैक बार्स आएंगे यहाँ पे। I put my foot on the gas, I got one more than that's fast, yeah. I keep his word on the dash, I keep his word on the dash. How I gon' cap out some cash, I do not carry no cash, yeah. I'd rather carry a Max, yeah, to put all the hate in the race. I just wanna be the best. Been giving a sign that all of them wanna go protest. Been giving a hot that just beat on my chest. Boxing me in like they feel of the test. No, they can't see me, guess they gon' guess. Check on your mate, just like it's test. I dress for success while they just to impress. Devil be plotting, don't wish him the best. Like, ooh, I got a father, his name is Jesus. I ain't from this world, so why you make me choose? Ain't got no debt cause he paid all my dues. I ain't feel no debts cause we ain't gonna lose. I hear the trumpet, I hop on my shoes. Holding my Yeezys, I'm gon' need a boost. My dog has been blue and he ain't got a clue. God has been with him like straight out of womb. Straight out of, I'm speaking straight facts, I ain't made them up. Why they speaking straight trash, I ain't man enough to rebuke all they lies and then call they bluff. Yeah, I've been dripped down from head to toe. God is my boast and antidote. They hit a boss from coast to coast. Gotta go stride a Holy Ghost, yeah. I've been beaten to the ground, round straight after round. Won't see you in my town or like anywhere. I've been laughed at, I've been clowned, lost but now I'm found. Yeah, pick me off the ground, yeah. I put my foot on the gas, yeah. I got one more than that's fast, yeah. I keep his word on the dash, I keep his word on the dash. How I gon' cap out some cash, yeah. I do not carry no cash, I'd rather carry a Mac, shit, to put all the hate in the rest. I ain't gon' stress but I'm on it, but I ain't gon' start like a roadie, no. Now you wanna say that you owe me, so now you just सॉरी टू डिस्टर्ब, लेकिन मुझे बस बताना ये था कि वहाँ पे एक भाई अपनी सुजुकी हायाबुसा लाया हुआ था, और भाई क्या ही तैयार करवाई थी उस लड़के ने अपनी बाइक, क्या ही। देखो ज़रा क्या। यार वैसे तो आपके भाई की काफ़ी फेवरेट बाइकें हैं, लेकिन वो बाइक जिसको पहली नज़र में देख के आपके भाई को प्यार हो गया था, उससे मोहब्बत हो गई थी भाई। और मज़े की बात वो बाइक वहाँ पे आई हुई थी,
क्या कह रहे हो भाई? मेरी ड्रीम बाइक BMW S1000 RR। उफ भाई उफ, कैसे बताऊँ तुम्हें? Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living. एक दिन इंशाल्लाह इस चैनल पे एक ऐसी वीडियो अपलोड होगी जिसके अंदर आपका भाई कहेगा फाइनली आई गॉट माई ड्रीम बाइक BMW S1000 RR। अल्लाह। I come from a town where most of the people are so close-minded. They going to school and they working a job but they don't even like it. I won't be put in a box, nobody telling me what I should rock, nobody telling me. यार देखो, ज़रूरी नहीं है कि मैं यही बाइक लूँगा 3-4 साल बाद या 5 साल बाद, क्या पता मुझे कि मेरा किसी और बाइक पे दिल आ जाए। तो परेशान नहीं होना, घबराना नहीं है आपने।